Na him dem send the question. He say, "Oga Doc, abeg, na sugar dey cause diabetes? Wetin I go do now?" Okay, we go answer that question for Area Doctor today. I dey come. This na Area Doctor with me, Dr. Gbenga Adebayo, wey Living Health International, your number one party for health, bring come your way. The question wey we wan ask out today na the question of sugar and diabetes. In case wey you no know, diabetes na that thing wey we dey call diabetes mellitus. That na the correct name. And the thing be say person body no dey handle sugar very well. E no fit process am very well. Na so people when dem dey piss, dem dey piss sugar inside their urine. Dem go just piss somewhere, ants go just dey go lick the urine, or the person go just dey lean, e go just dey lean, or the person dey chop, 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 chop. As e dey chop, e dey hunger, and e dey lean, or you know, different things. So, but I no go talk about that. We don talk about am before. Make you search for Living Health TV, you go see all the videos wey we come do upon diabetes. But the question wey we wan answer today be say, Doc, no be sugar dey cause diabetes o. No, no, no dey straightforward like that. Sugar, no be him dey cause diabetes. Diabetes na be say the body no fit handle sugar properly. But we know say people wey dey chop sugar, chop sugar, don dey chop sugar, e fit possible say dem go dey more predisposed. Even this, especially when the person body, you know, as we see each other, everybody body dey different now. Different body dey different height. Some people tall, some people short, some people fat, some people thin. Na so e be say with sugar, different people body, e dey process sugar differently. Some people, as dem dey chop the sugar, dem body go just say, "Abeg, I don tire, I no fit deal with all this manna wey you just dey give me." That person go just get diabetes. But no be the sugar per se dey cause diabetes. But I go advise you, say make you cut down sugar. Make you no dey chop sugar anyhow. Especially when you say you dey chop that sugar, you just dey grow big, you just dey grow big. You dey expand laterally, and you come dey say, "Ah, the word became flesh." Say me na big man. Big manism no good o. In fact, we know say people wey dem dey big, when dem don dey fat for body, dem dey more predisposed to diabetes, especially the diabetes wey we dey call type 2 diabetes, where the body get the matter wey dey use deal with sugar, but that matter, e no get am complete, e no get am enough, or the body just dey arrest, just say, "I no dey take this thing." So make you cut down sugar. But sugar, no be him dey cause diabetes. I hope say I don answer your question. If you still get one wey you no understand totally, abeg, still ask, comment for this video, ask am, share am, we go answer am. Abeg, make you share this video with your friends and your loved ones. If e don make you know something small, share am. Share am. As you dey share am, you dey share life. Make people no dey share rubbish. Huh? Na the right thing make we dey share. Until I come again next time, abeg, if you never subscribe to our channel, please subscribe to this channel and share this video, as they say, share am with your friends. God bless you as you do so. Remember, as we dey say, life o, e no get duplicate.